Yun, tinamaan idol. Huli. Ayan na. Ah, laki idol. Malaki. Ah, laki. Panalo. Laki. Oh. Ah, grabe, mamaw. Gusto mo, marami pa dyan sa gilid. Ito mga tumugin muna. Laki no. Laki, lapad. Dapat. Marami pa sa gilid. Marami dyan. Marami yan dyan. Yun. Alright. Ah, grabe yung panalo. Ang laki. Ang tangan ko nagsima din. Ang tangin lang. Oh, laki oh. Panalo no. Yun, no? Grabe ba? Panalo sa laki oh. Yun. Kasi ba din? Hirap pa tayo. Yan. Yan o yung paisa. Gilid. Yan o. Tago. Sa damo. Ay, ito. Yan, yan. Meron pa. Yun. Huli. Huli. Yan na. Huli. Ang laki idol. Ayun na. Yun. Yan ang sinasabi ko. Ah, laki. Allah. Laki to. Yan, panalo. Laki. Panalo idol. Laki. Oh. Ah, grabe. Laki idol. Lagay mo sa lagayan. Yun na, makawala pa. Ay. Yan na, sayang. Wala pa. Laki pa naman. Puno to. Ano yan? Ah, dalawa na idol. Dalawa na. Dalawa na. Dalawa na idol. Dalawa. Ayos. Laki to. Sa gilid lang na sila ng mga damo eh. Pabor talaga pag may panang dala. Oh. Panalo. Manalo. Nakikita ka ba? Pero nasa gilid sa una, dyan sa may ano, pabutas. Ay, ito. Yan na. Ayun, tinamaan. Ayun, gumalaw idol. Gumalaw. Tinamaan idol. Yan, dahan. Malaki, ayan, malaki idol. Malaki din, malaki. Malalaki. Malaki din. Nandyan pala sila nagtatago idol. Ayan na. Ayan. Ayos. Ayos, idol. Panalo mo lang. Malalaki. Oh, ay. Ulam na naman. Ha? Ulam na naman. Ulam na naman. Wait ba, nakalusot? Ha? Kailan natin putulin? Tumagos eh. Hindi pwede mo ibalik yun. Hindi. Ba't mo pinutol? May sima. Malaki yung sima oh. Ipauna mo nga yung sima. Gila. Makakabalik yun. Sayang yung ano. Ito na lang. Malaki oh. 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 Lala. Nagsiksikan sila sa damo no? Oh. Meron pa yan?
Sipat-sipatin mo lang yung gilid. Oh, tatlo ah. Yun, tatlo. Panalo. Tatlo, lalaki ah. Higit mga, ano na? Yes, pinakababa. Ayun. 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 Huli idol. Yan oh, nangisay na idol. Nangisay idol. Nangisay. Panalo oh. Ayun oh. Ah, malaki din. Ah, malaki idol. Malaki din. Ganda ng mga patama mo idol. Walang mintis idol. Walang mintis. Oh. Sipat-sipatin lang yung mga damo. Oh. Iyon no. Ah, Tuhugin natin. tuhugin mo muna idol. Kung makawala pa. Sayang yan. Tanggalin mo yung ano, sima. Oh, malaki na din ha. Oh, Panalo. Malaki. Pang-apat na yan idol. pang-apat na. Bilisan mo para makarami pa tayo. Padilim na. Padilim na. Sana nga makarami tayo para... Oh, ganda. Ito no. Allah, grabe ba? Ah, lalaki. Tira pa tayo, marami na yan ah. Tingin ka muna din kung mayroon pa. I-ready ko muna to. Sana. Meron. Saan? Yung, tinamaan. Ah, nangisay idol. Huli. Nanginig na naman. Ayun o. Yan na. Huli. Ayan. Huli. Ayun o. Panalo. Ayun o. Panalo idol. Huli. Huli, lima. Hay. Pang-5. Lima na idol. Sakto na siguro to. Ang dami na itong 5. Ito na yan. Puros malaki. Puros giant eh. Kahit 2 lang akin dyan. Kuha ito tayo maya. Lalo na paggabi. Oh? Ayan dulo. Ayan o. Woohoo! Dami. Panalo. Ano? Oh? Panalo idol. Dami idol.